Stadion Demang Lehman, Kabupaten Banjar, siap menampung penonton nang akan menyaksikan laga Barito Putra nang akan menjamu Borneo FC di laga kedua Liga 1 2022-2023 malam Minggu 30 Juli 2022. Panitia pun sudah menyiapkan tiket pertandingan nang bisa didapatkan di beberapa titik penjualan. Tiket pertandingan kada diperjualbelikan di dekat area stadion, tujuannya untuk menghindari kerumunan. Stadion Demang Lehman, Kabupaten Banjar, siap menampung penonton nang akan menyaksikan laga Barito Putra nang akan menjamu Borneo FC di laga kedua Liga 1 2022-2023 malam Minggu 30 Juli 2022. Panitia pun sudah menyiapkan tiket pertandingan nang bisa didapatkan di beberapa titik penjualan. Ketua Pelaksana Pertandingan Rudi Siswantoro, wayah ditakuni Prima TV malam Kamis 27 Juli 2022 memadahkan, tiket pertandingan kada diperjualbelikan di dekat area stadion. Tujuannya untuk menghindari kerumunan. Bagi nang ingin mendapatkan tiket, ujar Rudi Siswantoro, bisa membelinya di titik-titik penjualan tiket nang sudah ditentukan. Kami menyediakan beberapa titik ya untuk pembelian tiket itu. Sementara yang kita informasikan kemarin, tadi, KM 5 di 5E Cafe dan di Pal 21 itu di Cafe 21 ya, di depan apa, Batalion A di situ. Nantinya juga kita akan titik-titik mana yang untuk memudahkan penonton untuk membeli tiket itu, termasuk di Banjarbaru, termasuk di mana, di Martapura misalnya, untuk apa, memfasilitasi teman-teman ataupun supporter yang berasal dari Hulu Sungai misalnya, seperti itu. Kalau di stadion sendiri ada nanti, Pak, juga, Pak? Ada. Nanti di stadion juga kita siapkan di beberapa titik ya untuk orang yang memang secara apa, memerlukan tiket itu. Tapi tidak di ring 1 ini ya, tidak di ring 1 ini, karena ring 1 ini diharapkan mereka yang sudah bertiket untuk masuk di situ. Rudi Siswantoro mengingatkan penonton kada boleh membawa makanan maupun minuman dengan botol kaca, namun hanya nang berbahan plastik atau cup nang diperbolehkan. Penonton pun diminta, ujar Rudi Siswanto, tetap mengikuti protokol kesehatan, yaitu dengan menggunakan masker wan dianjurkan nang sudah bervaksin. Pak, dalam laga kandang. Ya, tentunya sesuai regulasi ya, bahwa tidak boleh kita, sebagai contoh, untuk membawa makanan apa, berkemasan, misalnya botol-botol tidak boleh, terus juga hal-hal yang memang miras ya, khususnya hal itu juga tidak boleh ya, jangan sampai mereka, hanya boleh di lapangan itu dengan apa, kantong plastik ya, kantong plastik dan cup yang diizinkan. Oke. Sementara itu, tiket pertandingan untuk kelas ekonomi dijual Rp40.000, VIP Rp125.000, wan VVIP Rp200.000.